Gistlover don expose Yul Edochie. My correct correct people, how una dey? Una good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to the time you come across this video. Thank you so much for turning in once again. Wahala be like, before you see monkey, monkey don see you. Gistlover don bring update come out concern Yul Edochie wey take come out today, come say he apologize to him wife. Gistlover come come out, come make us understand say yesterday Mary Edochie write am, tell am say no, he write am say Yul say he dey carry Judith Austin with second belle. He say because Judith Austin get second belle, he dey expect second child. Say Mary ask am, Mary write am yesterday, tell am say Yul dey carry Judith Austin dey come house, na him make am dey beg am. Yul Edochie dey beg am wetin he go do, he no know wetin he wan do. Gistlover come tell am say make him dey look how the matter go go. Hey, Gistlover say before he wake up this morning, Yul Edochie don come out for public, come write am apologize for social media. Make we by say he dey beg our beautiful sister concern wetin he do. Na lie, he dey beg am because of Mary, Judith Austin. Say because he dey carry Judith Austin dey come out with second belle. You guys, you know how some men are wicked. Do you guys see how some men, sorry, do you guys see how some men are wicked? Yul Edochie has very wicked and heartless. Me, I fit talk am. I say that thing wey he write today for yesterday, abi 3 days ago. Say na beg he wan come beg. E get wetin he dey find. Because Yul Edochie, if he come out, you know say e get wetin he dey find. He write that one on Sunday. Today wey be on Wednesday, he come write another one say he by dey beg him wife. You no know say online in-law know wetin he dey go. Na make me talk say before you see monkey, monkey don see you. He hereby come put that one for say he beg am. And the one write say he dey beg am countless time. Dey beg am always. You see how some men wicked. You wan see talk? Gistlover say Mary tell am say Yul Edochie talk am say Judith Austin see e vex put for the house. Say na three of them gather build the house. You see? Because when Judith Austin mother first talk am, nobody believe. Nobody believe. And I still talk am. Some people come dey jab me say na lie. Say who give me the update. But now Gistlover don talk am, and Mary don use her mouth take tell Gistlover say Yul Edochie tell am, oh her say the house as he invest put, na so Judith Austin still also still build the house. You see some men, I don't really know what some men want. Okay, you dey beg woman. You see, they tell her say Judith Austin still invest for the house. How the woman wan take calm down? The woman say he no go gree make Judith Austin enter the house. If you really say you love Judith Austin, make two of una build another house. Make una go. Thank to our sister no send. He no send you again and Judith Austin. Make una carry una cross. People dey talk am say, to the extent the write-up wey he drop, he lock comment section because he know say if you open comment, online in-law go fire am with insult. They go tell am word wey they suppose to tell am. They go insult am, give am woto woto. Na him lock e comment section. You know Yul Edochie, I don't even know wetin first time wetin Mary see for him body wey e take enter the marriage, because you married to Yul Edochie is like giving yourself to a deity, because Yul Edochie is a very wicked, heartless, stingy and greedy man. Hear me? Very greedy. Na him own benefit, na him know, because when me just see write up this morning, I say, hey, this man get wetin he dey find. Me, I no know say he really get wetin he dey find. But Gistlover come bring am come and say him wife Mary Edochie write am yesterday evening say Yul dey beg am say Judith Austin dey come house with second belle. E dey come house say e no fit born the second one for outside. Say make e come, make e allow am enter house. E no know wetin e wan do, e confuse, all those kind thing. Guys, una see how some men are wicked. Na im make me dey talk am say, if you be woman, if you never marry or you don marry, you just come across this video, you be woman, you better dey hustle your own. Hustle your own, make your husband dey hustle him own. I our sister hustle her o, the way e dey do am so, say na so e just take start, the way dem just marry, say e no be full housewife. Say if you dey bold of 1 million, e go still dey bold of 700,000 or 500,000. All those things for no dey happen wey this man dey do so. Maybe for those still get your own house, even though na one flat or bungalow or self-contained, you just have to pack, go stay there. Leave the house for two of them, make they carry, make they dey. So if they live our life, they go the way they live and they go so. God go open way for am, give am better person wey go love am the way she is. See am? Suffer with a man no be bad thing before o, because they even dey say they dey suffer follow man wey you love. But nowadays, some men, they dey take the suffer wey you suffer follow them. They go dey take am for granted. The time wey we dey grow dey come that time, wey for Benin that time, the one woman go say, one Benin woman, e tell her husband say, "Honey, you know how you dey be the trade market wey you dey trade so, make me dey use the benefit wey dey take dey feed, dey pay children school fees, make you just concentrate on house, because you know say our children, they don many, face me, I face you, him don tire, him wan comot." The man come really say, "Good idea." This woman friend na Ishan. Dey hear me? The woman friend na Ishan. I bet say my mama na still Ishan. So the woman friend go come my mama house, they go greet through the my mother sister, wey be Ishan woman, through her. Na my mother take know this woman, this Benin woman. So my mother go tell this woman say, "Wetin you dey do so, you go regret am o. Sorry, I know say we no be friend o, but you go regret am." You go say, "No, if e dey happen for Ishan, e no dey happen for Benin." Na my mother tell say, na Benin woman, Benin man na him marry. He na Ishan, but he no go fit try all those things wey you want, you just dey do so. The woman say, "No, my husband property is mine. My husband property is my guest." When the man build house finish, they come build house for Ekenwa Road that time. When the man build house finish, the man carry another wife come. He carry another wife. That time, they don already pack comot for our area. 'Cause na they come dey Ekenwa Road that time. So, that my mother sister, wey be the woman friend, he come dey tell my mother say, "Sister, you see wetin you tell this woman that time, wey the woman take her for say na lie, na bad advice you dey give her. She don dey regret am, na her husband don carry another Benin woman come house." My mother sister friend, that one no dey speak Benin, no know how to speak Benin. They go use Benin insult the woman. They go talk many, many words. The woman no fit bear. He pack her thing. He go back. Till now, the man no come house of his children. He no even come beg. That is life. Na wetin you see for this life, na be the experience wey you get. This life, work your own, I work my own. Because I wish our sister dey work her own. The man dey work her own. I mean, work your own. Maybe you Edochie for never finish house now. For never finish the house. Because I believe say na last year they build the house. If I never finish the house, or if I see they go small, I mean, na because of the woman struggle with her, make sure they comot for tenant or comot for family house, come get this house. Na him make them quick. As the build am now, he come take am personal. He come say the woman no reach. The woman, blah, blah, blah. You Edochie, it shall not be well with you. It will not be well with you, because wetin you dey do, if na really right thing na you dey do, it shall be well with you. But if no be really right, if no be right thing you dey do, it shall never be well with you. And I also thank God for our beautiful sister life, because the way God in heaven dey bless her, God know say the body wey you Edochie carry before, na him God take arrange our sister the way we say, if you wan comot, you no fit regret am. Hear me? So people no know say Yul Edochie get, me I talk am when he write that thing on Sunday. I say Yul Edochie get wetin he dey find. He get wetin he dey find. I talk am. He get wetin he dey find. One woman come attack me for comment section say, no matter wetin he dey find, na him wife, all those kind thing. I come keep quiet. See am today now. If I come and say he wan apologize, but rice, you know wetin he dey do. He wan carry Judith Austin with the second pregnancy come house. Now see how men wicked. Some men are very heartless and wicked at the same time. Well, guys, na the update now say make I carry come o. Say Gistlover don open Yul Edochie yansh. Say Mary call her yesterday, write her yesterday, tell her say, see wetin dey go on. Yul Edochie wan carry Judith Austin, dey beg am say make e carry Judith Austin come. Na e come come out today, come write am. So how una see the matter na? Just see drop am for comment section, because Yul Edochie matter, na the more you look, the less you see, na e be. So thank you so much once again, guys. If you are new in our channel, you are highly welcome. Please do us a favor. Subscribe to our YouTube channel, turn on notification bell for us in case anytime we drop any amebo news, you will be the first person to notify. And for our returning subscribers, our viewers all over the world, we really appreciate you guys for always coming around. May the good Lord continue to bless you all in Jesus' name. Please, if you see this video interested, don't forget to thumbs up for your sister. As you do, God bless you. See you guys in our next video. Bye bye.